Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Ki e kouma pou depanse selon Al-Quran? Lemo depanse selon Al-Quran, se enn mo tre kler, se enn mo distinge, kouma mo ti introdwir dan enn size zaka selon Al-Quran, mo finn montre zot kouma bannla finn trik sa mo zakat la, kot alor zot pe donn azordi gouvernman Pravin 15% e zot pe donn Allah 2,5%, e ou finn trouve sa 2,5% la osi, kouma zot trike, zot fer tou bann kalite organizasion, asosiasion, e zot vini, olie ki bann dimoun ki merite gagn sa, sesi, zot vinn delavan, zot pran tou sa bann kas la e zot ramas dife lanfer, zot met dan zot vant. E kouma mo finn dir, tou bann ki pe preach lor nom Allah, tou, san exsepsion, apart ki zot vinn prouv lekontrer, apart ki zot kapav vinn prouv lekontrer, se bann ki pe fer biznes lor nom Allah, zot gagn boukou kas pou fer seki zot pe fer e seki zot pe dir. Tou, tou san exsepsion, apart ki zot kapav vinn prouv lekontrer, zot pe fer biznes lor nom Allah. Alor, lemo depanse dan Quran, se root word anfaqa. Anfaqa, ki aparet 55 plas dan Al-Quran. Dan sa video la, pou mo fer video la vinn tro long, mo pou pran set premie verse ki mansionn anfaqa, depanse selon Al-Quran. Mo pou elabor inpe lor sa bann verse la, e mo pou pran ankor petet enn sink verse ankor pou mo donn zot enn gran idea, le gran idea ki e kouma pou depanse selon Al-Quran. Nou kone nou ena Al-Kitab, lekritir, e Al-Hikma. Al-Hikma, lasazes. E dan Quran mem, Allah dir, bann selwi ki Allah finn donn lasazes, finn donn zot enn gran kado, kan finn donn zot lasazes. E mo pou prouv zot dan enn lot video, depanse selon lasazes, Al-Hikma. Kouma si nou ti depanse selon lasazes, nou ti pou trouve ki nou ti pou fini lapovrete, nou ti pou fini bann fleo ladrog e tou bann lezot fleo ankor, tou bann crisis ki pe vini devan, nou ti kapav fini fer bann prevansion, nou ti pou kapav fini stok bann nouritir, mem nou ti pou kapav prodwir nou bann prop nouritir, nou vinn indepandan, Lil Moris net vinn indepandan, mem ninport ki kalite crisis vini, mem bato pa rantre, nou pou kapav kontign viv e sirviv. Me malerezman, kot mo reste dan landrwa isi, ou trouv petet 80% donasion al pou anter zot kan zot mor. Vedir, donasion pli boukou pe al dan pou anter dimoun. Al anter zot pli vit kouma koumsi, alor ki sa prouve ki ni zot pe swiv Al-Kitab, e ni zot ena enn tigit Al-Hikma, lasazes dan zot. Anfaqa, premie plas ki aparet dan Quran, sapit 2, verse nimero 3. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bann ki ena lafwa dan linvizib e ki mintenir swalat, nou kontign gard li lapriyer ziska ki mwa mo vinn explik zot ki Quran dir lor swalat, kouma Quran explik swalat. ومما رزقناهم, e de seki nou donn zot, ينفقون, zot depanse. ومما رزقناهم, depi seki nou donn zot, ينفقون, depi seki nou donn zot, zot depanse. Ena enn douzenn verse ki klerman lor la, kler. Depi seki nou donn zot, ومما رزقناهم ينفقون. Nou pou sey petet pas lor de trwa sa bann verse la kot pe dir, ومما رزقناهم ينفقون. De seki nou donn zot, zot depanse. Deziem plas ki aparet kan nou pe lir Quran, li aparet sapit 2, verse 195. Mo pou lir tradiksion la, si mo trouve ena bann erer dan tradiksion la, la mo pou vinn dan text arab la, nou fer bann koreksion ki bizin. Et dépensez dans les sentiers d'Allah et ne vous jetez pas par vos propres mains dans la destruction. Et faites le bien, car Allah aime les bienfaisants. Dépensez dans les sentiers d'Allah et ne jetez pas par vos propres mains dans la destruction. Vedir avek zot prop lame, zot al dan destriksion. Si zot pa depanse dan le sentier d'Allah, vedir avek zot prop lame, zot al dan destriksion. Trwaziem plas, sapit 2, verse nimero 215. Ils t'interrogent, qu'est-ce qu'on doit dépenser ? Voilà le texte, hein. يسألونك ماذا ينفقون. Ki pou depanse? Ki? ماذا ينفقون. Kouma pou depanse? قل, dir zot, ما أنفقتم من خير, seki zot depanse depi lebien, فللوالدين, pou zot bann mama, papa, bann lien parante, والأقربين, أقربين, root word, qarib, qarib, nou bann pros, واليتامى, yatam, nou tou kone ki yatam, se bann orfelin, bann orfelin. Me nou, nou pou vinn donn enn definision pli elarzi lor yatama. Yatama, se bann ki pena siport, bann ki pena siport. Mem si enn zanfan, li kapav ena so mama, papa, so mama, papa, e li kapav vivan. Me selman so mama, papa finn abandonn li, pa kone kot zot ete, e kapav vinn tom dan ladrog, oubien dan lalkol, oubien ninport kwa, oubien mem zot dan prizon. Sa bann zanfan la, zot tom dan kategori bann yatama, bann ki pena siport. والمساكين, bann pov, وابن السبيل. Laba inn mansionn vwayazer indiyan. Partou kot ena وابن السبيل, zot tradir sa kom vwayazer indiyan ou vwayazer an detres. Me kan nou get وابن, abni vedir root word, abni, e anfan, anfan, oubien nou kapav fis, garson, fis, me plito, nou va dir Bani Israil, anfan Israil, al-Sabili, al-Sabili vedir lesemin. Donk, bann zanfan dan lesemin. Se bann zanfan dan lesemin, dan lesemin, ki semin, dan lesemin de ladrwatir. وما تفعلون من خير فإن الله به عليم. Tou seki zot fer di bien, Allah, li ena konesans. Mintnan, prosenn plas, li vinn sapit 2, verse 219. Sapit 2, verse 219, mo pou koz zis sa bout kot pe konsernan depanse. ويسألونك ماذا ينفقون. Ankor enn fwa, zot poz kestion. Ki pou depanse? Avan li finn fini dir nou lor ki nou pou bizin depanse. Li dir nou kler lor ki nou pou bizin depanse. Lor nou bann fami, lor bann pros. Konbien dimoun dan zot bann pros, dan zot bann pros, pros, konpri tou la, tou zot serk, zot bann travayer, zot bann, petet kamarad, zot mem zot dan problem. Ki zot pe fer? Zot pe al fer kourbani an Inn. Zot pe al fer boukou bann lezot kiksoz ankor. قل العفو. Tou seki zot ena anplis. Tou seki zot ena anplis. كذلك يبين الله, c'est ainsi ki Allah fer kler, لكم الآيات, pou zot so bann ayat. Bann la, zis pou zot kontign fer zot biznes, zot dir, "Oh, Allah so bann ayat pa kler." Allah, kouma enn ki pe ranpli so vant avek kas dife lanfer, li vini pe dir kouma ki Koran, nou lir zis pou nou reflesi. Nou pa pou kapav pran seki ena ladan. Donk, pa pran, pa pran ladan, hein. Pa pran ladan. Alor, liv ki mo pe dir zot pran la osi, zot pa pran ladan osi, hein. Nou ki dir zot ki pou bizin pran ladan e kouma pou pran li. Lerla ki zot vinn fer, zot instal, met dimoun dan, fer zot vinn pov, fer tou nou bann zenes isi pe tom dan ladrog. Tou problem, tou fleo ki ena azordi, trouv dan nou landrwa, se gras avek sa bann la ki finn amenn enn lot. Zot pa vinn amenn ideolozi Allah, zot pran enn ideolozi shaytan, zot vinn devan ou, zot pe pas sa pou ideolozi Allah. Donk, sakenn pou responsab, sakenn pou al rann kont kot Allah. Zot pa pou kapav dir bann la ki pou rann zot kont, hein. Donk, si zot pe panse ki sa bann dimoun ki zot swiv la, bann la pou rann kont pou zot, zame, zot pou al rann zot kont pou zot, zot osi. Bann la, zot biznes pe marse, zot gagn boukou kaz, zot pe roul berlin, zot ena tou bann konfor lor zot biznes ki zot pe fer lor nom Allah. Prosenn verse, sapit 2, verse 254. Ô les croyants, dépensez de ce que nous avons attribué avant que vienne le jour où il n'y aura ni rançon, ni amitié, ni intercession, et ce sont les mécréants qui sont les injustes. Nou get sa verse la enn kout la, enn bout kot li dir, ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. depanse avan ki vinn enn zour, pa pou ena ni komers, ni lamitie pa pou ena, ni pou ena intersesion. Kouma zot kapav amenn enn bann text zoroastrian, enn bann text zot fabrike, falsifikasion, ot ki seki Allah inn fer desann, zot finn dir ki pou ena shafa'a sa zour la. Pe dir dan Koran, pa pou depanse. Ki pe dir zot la? Depanse, sa depanse, koumsi dire, pe dir zot, olie ki zot pe atann shafa'a, zot oule shafa'a, depanse. Depanse avan ki vinn enn zour ki pa pou ena intersesion. Donk, se la ki zot bizin depanse dan de ce que nous avons attribué. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Depanse de seki nou finn donn zot. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena lafwa, iman, zot ena iman vremem. Anfiqu mimma razaqnakum. Depanse de seki nou finn donn zot. Min qabli, avan, an ya'ti yawma la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'atun. Depanse avan ki vinn enn zour ki pa pou ena ni esanz, ni komers, ni pa pou kapav sanz nanye, pa pou kapav lerla, pa pou kapav depans nanye la, pou depans tou rises ki ena lor later, sa pa pou profit zot rien. E pa pou ena okenn shafa'a osi, shafa'a. Sapit 2, verse 261, prosenn plas. Bon, normalman, tou bann dimoun, normalman, konsernan depans, kas, konsernan kas, se tou zot malin lor sa size la. Tou dimoun malin, le sel size ki tou dimoun malin. Zis konsernan eski ena Allah, eski Die existe, zis lor la ki zot inpe, zot pa servi zot intelizans, ki kot semin drwat ete, sa zot pa servi zot intelizans, me konsernan kas, tou dimoun malin. Tou dimoun kone kouma pou travay, kouma pou gagn kas. E si mo vinn avek zot, mo dir zot kouma, bon, get sa. Be si zot ena zot kas ki zot ena, be mo pe invit, mo dir zot vini, nou fer enn biznes. Be sa biznes la, kan nou pou fer, zot pou gagn 100% profi seki zot ena. Donk, zot pou dir, biensir, zot pou extra kontan. Sirtou si mo enn dimoun de konfians, trustworthy, zot dir, bon, si mo fer vreman enn komers pou zot, 100% profi, oubien 50% mem profi, zot pou dir, alor ki labank pe donn zot ankor 10% lintere, mwins mem, alor ki lintere dan Koran pe dir lintere haram, alor ki lekomers halal. Pe fer lekomers, zot gagn profi, zot pou extra kontan, olie ki zot pou gagn lintere. Mo'nn propoz zot mem, ale, nou met li, mem, mo'nn propoz zot 20% profi. Zot pou extra kontan. Me get Allah ki komers pe invit zot. Get Allah ki pe dir zot konsernan zot kas ki zot ena, konbien profi zot fer. Ceux qui dépensent leurs biens dans les sentiers d'Allah ressemblent à un grain d'où naissent sept épis, à 100 grains l'épi, car Allah multiplie la récompense à qui il veut, et la grâce d'Allah est immense et il est omniscient. Bann ki depans dan le santie d'Allah, zot resanm, kouma dir, enn lagrin. Enn lagrin ki ou finn gagn set epi. E sak epi ena 100 lagrin. Konbien li fer la? 700 lagrin. Donk, 1 pou 700. Pe dir zot depans 1 pou gagn 700. Ki zot fer? Zot, non. Zot pe kasiet, zot ankor pe gard, zot ankor pe gard 2,5%, e avek 2,5%, zot pe rod Jannatul Firdaus, silvouple. Jannatul Firdaus, zot pe rode avek 2,5%, zot pe donn Pravin, gouvernman Pravin, 15%, Allah, zot pe donn 2,5%, zot pe trike sa osi, pe atann zis Ramadan, swadizan pou miltipliye par 70 fwa, mo panse, seki zot, apre zot, selon zot bann liv ot ke sesi, bann fabrikasion. Lerla ki zot fer, zot kokin, zot trike, zot atann zis Ramadan. Vedir, dimoun la pou bizin viv zis Ramadan. Zis Ramadan. Vedir, pou zot, enn fwa par lane ki dimoun bizin viv, enn fwa par lane ki dimoun manz laviann, sa, zot din ki zot finn amene isi a Moris. Kler, tou dimoun trouve. Me la, nou pe vinn lor seki Allah finn depanse selon seki Allah finn dir dan Koran. Sapit 2, verse 262, prosenn verse. Ceux qui dépensent leurs biens dans les sentiers d'Allah sans faire suivre leurs largesses, ni d'un rappel, ni d'un tort, auront leur récompense auprès de leur Seigneur, nulle crainte pour eux, et ils ne seront point affligés. Sa verse la, dayer, dan boukou bann verse ki ena bann commandment, bann houkoum, sa bann verse la, kouma nou dir, se bann leading verse. Bann verse ki kapav stand alone. Pou bann la fer zot biznes, boukou bann verse ki zot dir, ena enn verse, ena enn komannman la. Non, sa komannman la, non. Non, li pa aplike aster. Non, sa komannman la, non, li Li pa pou kapav, e se pa enn houkoum sa, se pa enn zizman sa, se pa enn zizman, se pa enn komannman, se pa enn desizion. E zot panse ki Allah donn enn parol, Allah donn enn parol alamwatie, kouma zot sa, donn bann fos parol, fos promes. Non, kan Allah pe dir kouma bann ki depans zot dibien dan le santie d'Allah, san fer swiv ler larzes, ni d'enn rapel, ni d'enn ton, auront ler rekonpans opre de ler Segner. Vedir stand alone, zot fer zis zot depans kouma bizin depanse, zot pe gagn zot rekonpans. Pa bizin fer sa milie lalwa ki bann la pe dir fer la, zis zot kone kouma pou depans zot dibien, zot rises dan le santie d'Allah. Pa swiv par ni d'enn rapel, ni d'enn ton, auront ler rekonpans opre de ler Segner, nil krint pou eux, et ils ne seront point affligés. Mintnan, nou get bann reward ki gagne kan zot pou depans dan le santie d'Allah. Sapit 35, verse nimero 29. Bann rekonpans ki zot pou gagne. Mo'nn fini explik zot ki zot profi li pou enn lagrin pou 700 lagrin. Mintnan, nou kontign gete, eski kan zot pou depanse dan le santie d'Allah, eski zot pou enn gagnan oubien zot enn perdan? Sapit 35, verse nimero 29. Ceux qui récitent le livre d'Allah, إن الذين يتلون كتاب الله. Sertennman, bann ki resit ki liv? Se bann ki liv inn marke la, mo pa pe trouve la. Liv Zoroastrian, sa bann liv ki zot fer biznes, zot pe gagn milion la, non, mo pa pe trouve. إن الذين يتلون كتاب الله. Bann ki resit kitab Allah. وأقاموا الصلاة, ki mintenir lapriyer. وأنفقوا مما رزقناهم, e depanse depi seki nou finn donn zot, سرا وعلانية, an sekre e an piblik, يرجون تجارة لن تبور, zot esper enn komers ki pa pou perir zame. Zot esper, bann ki depans dan le santie d'Allah, an sekre e an piblik, zot pe esper enn komers ki zame vremem pou perir. Toultan li pou touzour la. Sapit 57, verse nimero 7. Croyez en Allah et en son messager, et dépensez de ce dont il vous a donné la lieutenance. Ceux d'entre vous qui croient et dépensent pour la cause d'Allah auront une grande récompense. فالذين آمنوا, bann ki amenn lafwa, منكم, parmi zot, وأنفقوا, e depanse, لهم أجر كبير. Pou zot pou ena enn rekonpans, great, gran rekonpans. Pou ena enn gran rekonpans pou zot. Bann ki depanse dan Allah so semin. Bon, mintnan, nou vinn ankor enn lot verse ankor, enn verse tre inportan. Sapit 63, verse nimero 10. Et dépensez de ce que nous vous avons octroyé avant que la mort ne vienne à l'un de vous et qu'il dise : Alors, Seigneur, si seulement tu m'accordais un court délai, je ferai l'aumône et je serai parmi les gens du bien. وأنفقوا. Lalwa la, komannman la, verse la koumans direkteman par depanse. مما رزقناكم, de seki nou finn donn zot. Depi seki nou finn donn zot. Par exanp, mo finn dir zot, partou dan Koran, mo dir zot, depanse de seki nou finn donn zot. Depi seki nou finn donn zot. من قبل, avan, أن يأتي أحدكم الموت. Avan ki vinn anver zot lamor. Avan ki zot mor, depanse. Zot gard tou sa bann kas la pou al vinn temwin dife lanfer pou zot. Avan ki zot mor, depanse. فيقول, aler zot pou dir, رب, o Met, لولا أخرتني, afin ki to postpone, delay us, donn nou enn, إلى أجل قريب, ver enn term ver enn term pre, pre. فأصدق وأكون من الصالحين. E mo pou fer sadaqa, mo pou donn depanse, mo pou fer lebien, mo pou depanse. Retourn mwa, e donn mwa enn dele ankor. Mo pou revini, mo pou depanse. Alor, ki mo finn dir zot, ki bann komers mo finn dir zot? Mo finn dir zot bann komers ki zame pou perish. E a okenn moman, Allah pa'nn dir zot depanse pou zot vinn mizer. Ena enn verse la dan sapit 17, verse 29. Sapit 17, verse 29. Pa pe dir zot depanse, pran tou zot kas, depanse, vinn mizer, non. Mo pou elabor lor size Al-Kitab. Apre, kan mo pou vinn lor Al-Hikma, selon depanse, zot pou trouve kouma nou rezoud tou sa bann problem la, zis kouma nou bizin depans dan enn fason, e zot touzour gagn happiness. Bann siantis finn prouve, pli gran happiness ki enn dimoun atenn. Zot fer bann experiment, ki level happiness ou ena kan ou pe fer sesi, ki level happiness ki ou pe gagn avek kan ou pe fer sesi, kan ou pe fer tel zafer, ou gagn mem enn koup, ki level happiness ki ou atenn, kan enn dimoun pe zwe, ki level happiness li atenn, mem kan dimoun li pe marye, ki level happiness li atenn. Bann siantis inn dekouver pli gran level happiness enn dimoun atenn, se kan ou pe donn enn dimoun enn kiksoz, ou pe kone li pe bizin sa, li satisfe la. Sa enn pli gran level happiness sa. Mazine enn dimoun pena enn transpor, ou ale, ou donn li enn transpor. Level happiness ki ou atenn la. Lerla ki parfwa ou trouv enn bann dimoun, lerla ou trouve zot larm koule dan zot lizie, parski sa level happiness la, highest level of happiness, se kan ou pe done. Kan ou pe donn enn kiksoz enn dimoun, ou pe ed li, li dan enn problem. Komie bann dimoun dan Port Louis azordi, zot pa pe kapav pey zot latab. Ou pe kapav pey zot latab, zot gagn latab pou peye 4000 roupi. Komie dimoun dan Port Louis azordi pa pe kapav peye? Bann la inn fini, pa pou pey zot latab, inn fini pey zot lamor, pou anter zot inn fini peye, kouma zot pou mor la, fast track, fast lane, al anter zot vit, vit, pli vit, toutswit. Sa bann la pou depanse. E pou depanse, pou fer zot gagn travay, non. Sa nou pou elabor lor la dan Al-Hikma, lasazes, selon ki e kouma pou depanse, selon Al-Hikma. Kouma nou ti kapav rezoud tou sa bann problem la, problem delo, problem kouran, nou rezoud tou sa bann problem la. Pa pou ena kouran pli devan, nou rezoud sa problem, pa pou ena kouran pli devan la. Ki e kouma pou bizin depanse selon lasazes, la zot pa'nn trouve komie dimoun dan nou landrwa inn gagn latab pa pe kapav peye. Zot pa'nn trouv enn zafer inportan la. Dimoun la pou travay avi. Li pa pe kapav pey sa 4000 roupi la pou li gagn so latab. Zot pa'nn trouve li bizin pey sa latab la pou li mem, si bizin donn li enn kapital pou li koumans enn travay. Avi, li pou sorti dan lamizer. Non. Zot pa kontan sorti dan lamizer. Inn pey, inn depans tou kas pou anter zot. Pou anter zot, fast track, fast lane. Sapit 17, verse nimero 29. E akoz ou pe krwar ki avek 2,5 poursan, zot pou gagn Jannatul Firdaus. Ne porte pas ta main enchaînée à ton cou et ne l'étends pas non plus largement, sinon tu te retrouveras blême et chagriné. Donk, verse la, li kler. Ena lot verse ankor dan Koran ki Allah pe dir, pa vinn ni dan extrem drwat, ni dan extrem gos, moderate. Pa atas nou lame lor nou likou, e pa ouver nou lame larz ki nou vinn malere. Pa atas nou lame lor nou likou, enn fason ki nou atas nou lame lor nou likou, e nou ouver nou lame tro larz ki nou vinn malere. Non, zame. Fodre pa kan nou pe depanse, nou pe met noumem dan problem. Parski boukou plas dan Koran Allah pe dir, bann ki fer gaspiyaz, se bann frer didiab, bann alie didiab. Okenn moman nou pa pe dir fer gaspiyaz. Me si zot depans, alor si bann la pe demande, bon, komie poursan, komie poursan fer, kouma dir, koumsi zot gagn bann profi. Par exanp, bann depite, sa bann kas ki zot pe gagn la. Minimem, komie poursan zot sipoze depanse pou kontribie dan betterment. Apel sa contribute to betterment of the society, de nou sosiete, de laras imenn. Ki poursantaz ena li dan Koran? Ena enn plas dan Koran ki pe koz konsernan poursantaz. Sapit 8, verse 41. Bon. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Kone tou seki zot amase, Seki zot ramase, min shay'in, depi tou kiksoz, fa inna lillahi khumusahu, pou Allah le sinkiem. Pou Allah le sinkiem, donk se 20 poursan. La ou trouve le 20 poursan, mem si zour arive ou pe dir ou donn gouvernman Pravin 15 poursan, me ou finn donn Allah 20 poursan, ou pe trouve la, li, bon, pou mwa, mo trouve li zis, li ekitab, li rezonab. Si ou pe donn Allah 20 poursan e ou depans li dan bann, kouma li finn dir, lor ki bann dimoun pe dir zot depanse, lor bann pros, lor bann yatama, bann ki pena siport, bann pov, bann anfan dan lesemin. Zot amenn iman lor Allah. Alor ki boukou bann ki pou dir sa verse la, li aplik, se wa a'lamu annama ghanimtum. Isi, ghanimtum, li dir de tou bitin. Vre pa vre? Tradiksion sorti Arabi Saoudit pe dir, e sase de tou bitin. Nou get sa sapit la mem, par ki li koumanse, hein. Isi, li dir, wa a'lamu annama ghanimtum. Seki zot amase depi min shay'in, ninport ki kiksoz, hein. Pou Allah, 20 poursan. Isi, zot pe dir, nou tradir ghanimtum kom bitin. Aster nou get enn kout sapit la, par ki verse li koumanse. Bismillahir Rahmanir Rahim, avek nom Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Yas'alunaka anil anfal, zot poz twa kestion konsernan al-anfal. Qul al-anfal lillahi war rasoul, pou Allah e pou le mesaze, fattaqullah. Zot pou trouve ladan, wa aslihu zata baynikum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Dan sa verse la, ena houkoum Allah ki pou prouve kouma bann la distort Allah so bann verse. Isi pe dir nou kouma le bitin pou Allah e so Rasoul. Ale, azordi la, si nou gagn bitin la, Allah, nou kone touzour li la, li. Me bitin pou Allah e so Rasoul, ki nou fer la pou Rasoul? E zot bizin servi zot common sense, zot lozik. Kan Rasoul, li pa la, le bitin, li touzour apartenir pou Allah. Mintnan, nou servi houkoum Allah, Al-Kitab e Al-Hikma, pou nou kapav dispoz sa bann bitin la. Parey li aplike pou ati'ullah wa rasulahu. Obeir Allah e obeir le mesaze. Obeir le mesaze, definitivman, tou komannman ki li donn nou, nou swiv. Pa non pli et egal swiv bann liv ki'nn ekrir 200 an apre, bann liv ki falsifie Koran. Kler e net, se bann liv ki finn falsifie Koran, ki ni Allah ni profet finn dir ekrir. Enn bann liv ki zot, mwa, mo dir zot kouma, download li lor Play Store, bann liv la, al koumans lir li. Ou trouve liv la ranpli avek desepsion. Enn zot bann sapit, okenn zot bann sapit pa koumanse pena Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa montre ou ki pa pe vinn depi Allah, pe vinn depi Shaitan. E ou pou trouve dan zot tradiksion, zot pa kapav tradir text la net kouma li ete. Zot koup enn bout ladan, zot fer ou krwar ki, vwala, profet Muhammad finn dir sesi. Donk, mo finn elabor enn tipe lor depanse selon Al-Quran. Mo finn donn zot plizier verse kom referans, zot kapav lir li partou, ena 55 plas dan Al-Quran, kot Allah pe dir depanse. Donk, fer enn zefor, al lir Quran. Lir Quran, lir, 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 konpran. Kouma arive azordi, mwa, mo isi a Moris, mo kapav pe koriz bann ki zot lang arab, mo pe kapav pe koriz zot bann erer ki zot fer dan zot tradiksion. Kouma? Se fode ou lir, ou donn, ouver ou leker pou sa Quran la, ouver, ouver Quran. Lerla ki nou kone, Ar-Rahman allamal Quran. Se li ki ansegn Quran. Plizier plas dan Quran pe dir se Allah e so bann angelic being ki vinn ansegn, vinn eklersi nou, vinn fer nou konpran seki ena dan Quran. Pou bann lezot ki pe fer biznes lor nom Allah la, ki arive, nou trouve ki ena enn vwal dan zot leker ki zot pa konpran Quran. Donk, zot finn gagn leklersisman ki e kouma pou depanse selon Al-Quran, fer zot prop resers, lir Quran, kontign lir Quran, relir Quran, gramatin tanto lir li, lir li, reserse, lir tou bann tradiksion ki zot gagne, lir bann tradiksion la, ler zot pou al trouve. E dan tradiksion, enn tradiksion pe dir sa fason la, lot tradiksion pe dir sa fason la, lot tradiksion pe dir sa fason la. Zot koumans servi zot intelizans. Ler zot pou al rod kone, me ki vre meaning sa verse la. Avek letan, kan zot pou rod vre meaning, vre meaning, kan zot pou trouv vre meaning la vinn ver zot, zot pou trouve, wi, Allah inn koz vre. Se ainsi ki zot pou kapav aprann Koran, etidie Koran, e pli meyer fason pou zot konpran Koran, se dan Koran mem. Koran mem explik Koran pli bien, parski Koran dir nou tafsil kulli shay'in. Koran, ena bann verse ki mo pou vinn montre, mo pou fer enn leson, eski Koran kler oubien pa kler. Bann la vinn rod fer nou krwar ki Koran pa kler. Alor ki dan Koran pe dir nou Koran mubin, Koran kler. Koran kler lor tou kiksoz, me bann la vini, vinn dir nou, non, Koran pa kler, e non, e Koran pa explik sesi, e Koran pa dir nou sesi, e Koran nou pa sifi avek sesi. Bon, mo koz zot kouma ki bann la dir nou konsernan Koran, sanz sa Koran la, nou pa le sesi, sanz sa. Amenn enn lot. Amenn enn lot, non, donn nou enn lot, nou pa le sa Koran la. Samem ki zot pe fer azordi, zot pa lir Koran la, zot. Koran la, zot lir zis pou zoli lavwa, pou gagn loner, zis pou zot gagn kas, zis pou zot fer bann, zot dir dimoun, zot invit dimoun fer zot bann sek, zot met Koran devan, apre kouma dimoun la vini, zot ramas Koran, non, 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 pa pou konpran Koran, hein. Zame zot pou konpran Koran, zot, hein. Me zot bizin swiv seki mo dir zot, zot fer samem. Seki mo dir, samem. Apre res trankil. Donk, mwa, mo pe dir zot, retourn ver seki Allah inn fer desann, retourn ver Allah Wahid, retourn ver Allah tousel. Koran, se enn trezor. Lir, kontign lir, kontign lir, reserse, reserse seki ena ladan. E ainsi, kan zot pou ouver zot leker pou Koran, e Allah pou donn zot enn gift, enn gran kado, vreman enn gran kado ki apel al-hikma, wisdom. Zot pou trouve ki Profet Souleyman mem, li ti demann Allah wisdom. E nou kone, kan li ti gagn wisdom, boukou bann record, bann la dir ki Profet Souleyman ti ena boukou bann madam. Ti ena boukou bann madam. Eski ena enn ka, enn sel ka reported, case of divorce? Me kouma se fetil, ti ena plizier madam, me pena okenn divorce? Se li ti ena enn wisdom, enn hikma, avek ki li ti apros avek tou so bann madam, li ti ena enn wisdom anver tou so bann epouz. Azordi, boukou bann dimoun, enn sel madam, zot pa pe kapav, zot pena wisdom pou zer enn sel madam. Enn madam la, kouma dir, zot pe kwit, zot pa pe kapav. Donk, ouver zot leker pou Al-Kitab, pou leliv d'Allah, e mwa, mo pe dir zot garanti ki Allah pou donn zot enn gift ki apel al-hikma, wisdom. E kan zot pou gagn sa wisdom la, zot pou trouve, zot mem zot finn trouve, mo finn fer zot prev kler, konbien eprev mwa mem mo finn afronte, mo finn traverse, ki kalite eprev, ki kalite bann lanpir, avek wisdom. Me ziska azordi, par permision le Tout-Puissant, personn pa finn kapav tous enn seve, kouma mo finn dir touletan, se ki mo weapon, mwa, mo weapon se Al-Kitab wa Al-Hikma. Si mo pa pe servi Al-Kitab, mo pe servi Al-Hikma. Al-Hikma, se enn gran kado ki Allah donn a selwi ki li oule, selwi ki li swazire. E pou zot gagn Al-Hikma la, mo finn donn zot ki, se pou zot ouver zot leker pou Al-Kitab.